Hai semuanya, kali ini Abi dan Ranz unboxing mainan murah dan lucu. Ketemu lagi dengan Abi dan adik Ran. Hari ini mainan dede ya teman-teman. Ini dibeli mana? Kita mulai unboxing. Ini ada kolamnya, ini ada bebeknya. Ada stikernya juga. Ini ada bebek-bebeknya. Ini kita taruh bebeknya ke kolamnya ya teman-teman. Ini pancingannya teman-teman. Ya kita buka. Kita mau kasih air. Wow, dia besar. Ada dua teman-teman. Stiker dulu teman-teman. Tuangkan ya teman-teman. Ada musiknya teman-teman. Udah jangan dipencet terus kak. Abi kira ini buat kecepatannya ini. Oh bukan kecepatan sayang. Dede jangan gitu dong, taruh bebeknya ke gelas. Apa ini dek? Apa ini dek? Bebek. Apa? Apa ini?
Apa ini, Dek? Bebek. Iya. Menang. Ada satu, dua, tiga. Ya, masukin lagi. Ye, Adik berhasil juga. Sampai di sini dulu ya, unboxingnya. Abi sama Dedek mau main dulu. Jangan lupa